بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Allah Rabbul Alamine formadde, nomaz hóde yían bóle mumin ókkololla, mumin ókkolor uore hóde accín dase, mani thaim dase thík gorí diya giyé, thaim mozin nomaz fora foribó. Te woktor uore, thaimor uore nomaz foron mumin ókkololla bóliyoré zoruri, wajib. Tetolla añí onoráre accín ziyá dase mosjidor dase nomazor thaim tebul onoráre tulí diyum. Te ze báiyain mosjidot aái nofarer, mosjidottí górot golloi dur ói táikke, ítara thaim nosine, górot nomaz forer, haze horme nomaz ikká ikká fora forer. Ítara ó báiyain ókkol thaim intí saiyóre onorá nomaz fori faribá. Te yían dase ebbere dase sóiyi thaim, onorá eçé fañs wokto nomaz, jumar nomaz, inor thaimoré iñottí saiyóre fori faribá. Te acá gorí onorá buzí faijjó, share goró báiyain ókkolor hañsé bicí bicí, zetará ze báiyain ókkol mosjidottí dure endilla fara fara cere cere dase tái zargói, nomaz thaim nosiner. Te ítaralla bóliyoré añí onorá nomaz foitte asán ófan accín ziyá tulí di, onorá